Iramda masomda leibiriba ikai khumnabada matik charaba ipa ipan imai ben oja lai guru iche isallamadi mahairoi ichininau khwai khibiki maphamda nolukna ningsingjabadi lakliba January gi tarik 18 thangja amadi January gi tarik 10 nongmaijing numidini chupna Emoinu Evergreen Society na sinjalangdaduna Lakipur subdivision gi manungsana leiba Sribar konthou leikai gi lampak maktada barak tampak amadi Manipur gi mapanda khunda leitaduna leiriba maitei isininaw singna apunbagi saktam ngakpa tradition art and culture da yumpham oiraga pangthok jagadawriba Emoinu Festival aikoi amukta punsilasi imana kauri haiba traditional and cultural program ama pangthokna ba thorang jari hairiba festival asida makhal mathel gi thoram kaya hendana ba haibadi Manipuri song competition Manipuri dance competition thabal song ba competition body building competition beauty contest thangta amadi pung cholom na singba utchagani loina na barak tampak sida isai gi lamda thoidong na sumiyam na sakhang narabi sai sakpi porsang bam ramesori gi inau nobo album ama su puthok tu na miyam da soidana kusin nazaragani saur basunang na punsi simagi warau basunang na mapok shimagi hairiba numinini sumna pangthok jagadawriba thauramasiga mari leinana ima lebak Manipur dagi lengbirakadaba sangnaiba saisakpa singi ming amukta panjage naba volcano kachar lamgi laishavido shuke kedana bhajavido kachar lamgi laishavido shuke kedana bhajavido ichal koi bhi nijivido khawangam de karino utunata laire imisina lamdam sigi leihau dagi haukiba saisakpa bi kunjabiari sarma nakshina bayadraba nang aigi punsini ichil amana khalliba wangmagi punsini yengna basina tana kauna basina sorry senzam perfume susaiba nga pagutla pama udu na jali ay na magina Arvin Nanda nung buhay na nakadalay hangning bari nung sibirang buhay na nakadalay hangning bari loina na nupi saisakpi singdi Nightingale of Manipur haina miyam pumana khangnarba saisakpi Puspa Rani chingda shatpi ingelai chin Kiba ho kalaki Roji Haisnam Michikaran sa chinta ni may momo ngai no pa ningol pai manungon bang pakhang khong doi hulag lo ningol pai manungon bang pakhang khong doi hulag lo ningol pai manungon bang pakhang khong doi hulag lo Saisakpi Linda Nat na ying su fa jay lap na ying su fa jay long na ying su fa jay hai
Phong khangdana nang se ngao jay Tong phong khangdana nang se chak jay Kayam quay na sum thambi doi no Ngasi fawan nang na Kari ki khang bi de Karam kan da khang bi doi no Se para para Amadi Gina Ngaiko Amuk dari ngaiko Tap thâu Shawbet kinu hana Gong no Hana gumna gong no Tinno Pumshi chupa tinno Have a pudding Magahan ka din Puna hayro Hansin hona raga hayrani Live music show by Roop Ra Loina na Hunung isay ki taibangda Manipuri folk queen hay na sakang naribi artist Laureng Bambedabati amadi magi loina bisingi oiba live song Asita sunatana Naharol singi oiba Matamasiga sunaraba A Journey to Barak Valley haina ming tholaba Alternative Music Band Imphal Talkies Today na may FC Phane khwang he lakse How dong na ikai bu thang ti thau la re bigi lai sha bi sa kumsi di pa la kani Thabal song bada Inaw na wamawongi ridam da Mateng pang na ba DJ Nuisance Hairiba thauram masibo host oinana bagidamak Hauzik Manipuri digital film ki taibangda miyamna thoidongna pamnariba film actor Boni amadi actress Maxina Paunam aduga interaction program ki oina saknairaba Manipuri film director Biswamitra Hairiba numit nini chupna pangthok jagadoriba thauram pareng singa sibu miteng tabiduna mapung phan biu haina Iram damasigi pukchel saurbi lai guru ahallaman isininaw singna bronze silver gold amadi platinum haina makhal mari thokna thamjariba card singsidagi adomna apamba amamam khanduna lawbiu amadi thauram si mai pak na bahona bada mateng pangbiu haina miyamgi maphamda hanna no luksari amukka suhana ning singjari hairiba Numit nini chupna pangthok jagadoriba thauram pareng singa sibu miteng tabiduna mapung phan biu haina iram damasigi pukchel saurbi lai guru ahallaman isininaw singna bronze silver gold amadi platinum haina makhal mari thokna thamjariba card singsidagi adomna apamba amamam khanduna lawbiu amadi thauram si Mai pak na bahona bada mateng pangbiu haina miyamgi maphamda hanna no luksari Iram da masom da lebiriba ikai khum